That worship is, sometimes it's tough to follow because I just want to throw myself right here on the parking lot and just get alone with God. How many of you know? ¿Cuántos saben how to get alone with God in a crowded room? ¿Cuántos saben cómo aislarse con Dios en un cuarto llena de gente? It's sad, it's triste. We live in a world, vivimos en un mundo where you could be surrounded by people who are lost. Puedes estar en un lugar donde estás arandeado por personas que están perdidas, and be on fire for God, está encendido en fuego, and the person standing next to you feels nothing. Y la persona al lado tuyo no siente nada. We're doing something, we're trying to change that. Isn't that right, Sister Rita? Vamos a cambiar eso en el nombre de Jesús. I'm going to go right into the Word. I'm going to read from 2 Corinthians. Voy a leer de 2 de Corintios. Y para mis hermanos que me están escuchando en español, les voy a pedir, si fueran amables, ten sus Biblias a mano. Les voy a dar unos segundos. Les voy a dar una cita y voy a seguir, pero solamente lo voy a leer. Voy a estar leyendo las citas en inglés. So, les doy unos segundos para buscarlo, para seguirnos. Just giving my brethren in Spanish instructions. I'm going to be reading all the scriptures only in English. I'll be reading the text in English and in Spanish, but all the subsequent scriptures will be read only in English. Reading from 2 Corinthians chapter 5, verses 14 through 20, the Word of God says thusly: Either way, Christ's love controls us. I like it in another version which says Christ's love compels us. Since we believe that Christ died for all. How many did Christ die for? He died for all. We also believe that we have all died to our old life. He died for everyone, so that those who receive his new life will no longer live for themselves. Instead, they will live for Christ, who died and was raised for them. So we have stopped evaluating others from a human point of view. At one time, we thought of Christ merely from a human point of view. How differently we know him now. This means that anyone who belongs to Christ has become a new person. The old life is gone, a new life has begun. And all of this is a gift from God, who brought us back to himself through Christ. And God has given us this task of reconciling people to him. For God was in Christ reconciling the world to himself, no longer counting people's sins against them. And he gave us this wonderful message of reconciliation. So we are Christ's ambassadors. God is making his appeal through us. We speak for Christ when we plead, come back to God. Segunda de Corintios, capítulo 5, versículo 14 al 20. Sea de una forma u otra, el amor de Cristo nos controla, ya que creemos que Cristo murió por todos. También creemos que todos hemos muerto a nuestra vida antigua. Él murió por todos para que los que reciben la nueva vida de Cristo ya no vivan más para sí mismos, más bien vivirán para Cristo, quien murió y resucitó por ellos. Así que, hermano, hemos dejado de evaluar a otros desde el punto de vista humano. En un tiempo pensábamos de Cristo solo desde un punto de vista humano. ¿Qué tan diferente lo conocemos ahora? Esto significa que todo el que pertenece a Cristo se ha convertido en una persona nueva. La vida antigua ha pasado. Una nueva vida ha comenzado. Y todo esto es un regalo de Dios, quien nos trajo de vuelta a sí mismo por medio de Cristo. Y Dios nos ha dado la tarea de reconciliar a la gente con Él. Pues Dios estaba en Cristo reconciliando al mundo consigo mismo, no tomando más en cuenta el pecado de la gente, y nos dio a nosotros este maravilloso mensaje de reconciliación.
Así que somos embajadores de Cristo. Dios hace su llamado por medio de nosotros. Hablamos en nombre de Cristo cuando les rogamos, vuelvan a Dios. God bless His word, the reading of His word. And so as we approach the reopening of our church in God willing in a couple weeks here, I've been reflecting on what God has spoken to and through me in the recent past. During the early part of the year, late January into the entire month of February, I spoke on the topic, it's time to rebuild. Anybody remember that? In that message, I spoke on the seasonal nature of construction projects. Mientras nos estamos acercando en el tiempo donde nos vamos a abrir la iglesia de nuevo, yo he estado reflejando en lo que Dios habló a través de esta persona durante la parte comenzando del año, en enero hacia febrero. Yo hablé sobre el tópico, es tiempo de reedificar. Y en ese mensaje yo hablé de la naturaleza temporal de proyectos de construcción. So I spoke of the seasonal nature of construction projects. Building is seasonal. Edificando o construcción es estacional. And during the winter months, a través de la temporada de invierno, activity slows. La actividad va menguando. And building in God's kingdom y edificando en el reino de Dios, when we also go through similar seasons. También vamos por temporadas similares, where activity slows down, donde la actividad va menguando. And sometimes in those seasons, y a veces en esas temporadas, you have to limit the number of activities to just a few. Hay que ponerle limitaciones sobre las actividades. But as we can see, como hemos visto, all our activities came to a halt. Todas nuestras actividades vino a un pare por completo. And the church, la iglesia, all over America, en América por completo, and in many other parts of the world, y en otras partes del mundo. We've heard from Bishop, hemos escuchado del obispo of how our brethren in Mexico, como nuestros hermanos en México, how they're suffering, como están sufriendo, how their churches are closing, como sus iglesias están cerrando. So the church is in this winter season. La iglesia está en esta temporada of sorts, que se podría decir de invierno. And so strategies have been changed. Las estrategias han sido cambiadas. For those of you who have not seen, por lo que no han visto, our fellowship hall, nuestro salón de compañerismo, has been turned into a warehouse of hope. Se ha convertido en un salón de esperanza. That's my name for it. That's what I call it, Pastor Deborah. That is our warehouse of hope. Families have come. Familias han venido. We've fed them. Los hemos alimentado. But we've done more than feed them. Hemos hecho más que alimentarlos. We've deposited seeds of hope into their hearts. Hemos depositado semillas de esperanza en sus corazones. And we're going to reap a harvest. And vamos a cosechar, vamos a recibir una cosecha por cada semilla que se ha sembrado. We're going to reap a harvest for every seed that has been sown. And soon we will be opening the doors once again. Y muy pronto vamos a estar abriendo las puertas de nuestra iglesia. But even though we're in this season, aunque estamos en esta temporada of sorts, como se podría decir, of winter season, that does not free us. Eso no nos liberta from our responsibility, de nuestra responsabilidad as the church of Jesus Christ, como la iglesia de Jesucristo, which we are all a part of, que nosotros somos parte de esa iglesia, ese cuerpo. We still have the responsibility to spread the gospel of Jesus Christ. Todavía tenemos la responsabilidad de regar el evangelio de Jesucristo. We still have the responsibility. Todavía tenemos la responsabilidad de hacer discípulos de todas naciones, to make disciples of all nations. And it is time for the church to acknowledge, es tiempo que la iglesia reconozca that we have been largely absent in the world.
hemos estado ausentes en el mundo. Jesus' disciples, los discípulos de Jesús, they turned their world upside down. Ellos voltearon su mundo hacia de arriba abajo en su tiempo, in their time. They made disciples. Ellos hicieron discípulos. They went to all the corners of the known world in their time. Ellos fueron a toda esquina del mundo en su tiempo. And Jesus expects us to take our assignment. And Jesús espera de nosotros tomar nuestra asignación and run with it, y correr con ella. Many experts, muchos expertos, están declarando that we are in one of the greatest fights of our lifetime. Que estamos en una de las luchas más grandes en nuestras vidas with this COVID-19 pandemic, con la pandemia, all over the world, en todo el mundo. But quite honestly, pero honestamente, if all we're doing is focusing on the pandemic, si solamente estamos enfocando en la pandemia, we have a very narrow view of what's going on in the world. Tenemos una vista muy corta de lo que está sucediendo en el mundo. There's an organization called the Gospel Coalition. Hay una organización que se llama la Coalición del Evangelio. And they have these statistics they have published. Tienen estas estadísticas. 55.3 million people die every year. 151,000 people die every single day from all sorts of different things. 6,316 people die every hour. 105 people die every single minute all over the world. So if we observe, si nosotros observamos que hay 2.9 billones de gente, de personas viviendo en las partes del mundo que no han sido alcanzados por el Evangelio. So if we consider that more than 2.9 billion people are living in what is considered unreached parts of the world, and when I say unreached, I'm talking about that they don't even, in most of these parts, they don't even know who Jesus is. So if 105 people are dying every single minute, and nearly half of the population in this world don't even know who Jesus is, how many of them do you think are dying and going to hell? ¿Cuántos de ellos están muriendo y yendo al infierno? Voy a dar estas estadísticas. Dije 55 millones de personas mueren cada año. 600 personas mueren cada día. 6,316 personas cada hora. Y 105 personas cada minuto. We're focusing on this little thing that's happening. And please don't misunderstand me. I'm not trying to minimize the suffering. No estoy pasando por alto el sufrimiento that some people are going through, de algunas personas. But when we focus so much attention on one thing, cuando enfocamos tanta atención sobre una cosa, we kind of lose sight on what's going on around us. No podemos enfocar en lo que está sucediendo alrededor de nosotros. The devil is creating distractions for the church. El diablo está creando distracciones para la iglesia. The church is losing her focus on the mission. La iglesia está perdiendo su enfoque de la misión. Winning souls and making disciples. Ganando almas y haciendo discípulos. Going back to our text, volviendo al texto. Verse 14, Christ's love controls us, it compels us. El amor de Cristo nos controla. Christ died for all. Jesús murió por todos. And I love verse 16. Amo el versículo 16. We've stopped evaluating others from a human point of view. En el versículo 16, hemos parado de evaluar a otros de un punto de vista humano. And in the literal translation, en la traducción literal,
dice, we no longer perceive others in the flesh. Hemos parado de percibir a personas en la carne. When you look at others, cuando uno mira a otros from the carnal point of view, del punto de vista carnal, you're only going to focus on what's wrong. Solamente vas a enfocar en lo que anda mal. Cristo dijo, He came for the sick. Él vino para los enfermos. He came for the ugly. Él vino para lo feo. That's why the Pharisees hated him. Por eso los fariseos le odiaban. Because he smelled like the lost sheep of Israel. Porque él oleaba a las abejas perdidas de Israel. And that's the smell he expects to come out of the doors of this church. Y ese olor es lo que él espera que salga de nuestra iglesia. The lost sheep in this world coming back to their creator. Las ovejas perdidas volviendo a su creador. So, in the midst of this crisis, en medio de esta crisis, the horrific death of a man in police custody has called attention to one of the symptoms of the worst pandemics the world has ever known. En medio de esta crisis sanitaria, la terrible muerte de un hombre bajo custodia policial ha llamado a la atención sobre uno de los síntomas de la peor pandemia que el mundo haya conocido. Racism and hatred towards someone, el racismo y odiar a personas who don't look like you, que no parecen a usted, is only one of the sinful fruits. Es solamente uno de los frutos pecaminosos that hang on the tree of iniquity, que está colgada de el árbol de iniquidad of all of mankind, de la raza humana. Sin is sin in the eyes of God. Pecado es pecado ante los ojos de Dios. While we focus on the hatred, mientras nos enfocamos en que personas están odiando, what about the pride? ¿Qué del orgullo? What about the immorality of the heart? ¿Qué de la inmoralidad del corazón? See, it's so easy for us to point over there and say, he hates people. Él odia a la gente. But I'm coveting my neighbor's wife. Pero yo estoy codiciando la esposa de mi vecino. What makes me better than him? ¿Qué me hace a mí mejor que él? Nothing. For all has sinned and fallen short of the glory of God. Por cuanto todos hemos pecado y nos hemos quedado cortos y destituidos del amor de Dios. Christ's love compels us. El amor de Cristo nos impulsa. Sorry, I'm having technical difficulties here. You have to bear with me. The desire to reject someone, el deseo de rechazar a alguien who is different from you, que es diferente de usted, is birthed in the sinful heart of man. Es nacido en el corazón pecaminoso del hombre. I did some research in the Bible. Yo escudriñé en la Biblia. And, I found the first case of segregation, Maurice, was in Genesis. El primer caso de separarse se encontró en Génesis. Caín was the first one who was segregated from humanity. Fue el primero que fue segregado de la humanidad. And so I realized, me di de cuenta, it is sin that divides us. Es el pecado que nos divida. Sin is what brings division. El pecado es lo que trae división. So what we have seen and witnessed all over this country, lo que hemos visto a través de todo el país in this past couple of weeks, en estas 2 semanas pasadas, should serve as a big wake-up call to the church. Debe de servir
de un despertamiento a la iglesia. We will not heal. No nos vamos a sanar from the moral and societal diseases, de las enfermedades morales y sociales that have infected us as a nation, que nos ha infectado como una nación, without the church of Jesus Christ, sin que la iglesia de Jesucristo rise up and take her place, sin que la iglesia de Jesucristo se levante y tome su lugar. Church, iglesia, it is time, es tiempo to rise up, de levantarnos, and to take our place y tomar nuestro lugar. The earth is crying out. La tierra está gimiendo for the sons and the daughters of God to be revealed. Que los hijos y las hijas de Dios sean revelados. Jesus gave us a model. Jesús nos dio un modelo. And I didn't mention it earlier. I know it's on the title. But the title of this message is Tearing Down Walls and Building Bridges. Derribando murallas y edificando puentes. Jesus gave us the strategy. Jesús nos dio la estrategia. We saw how he conducted his ministry on the pages of the Word of God. Vimos como él condujo su ministerio en las páginas de la palabra de Dios. He restored dignity and honor to the role that women played in the culture. Él restauró dignidad y honor a la mujer en la cultura de ese día. He ministered to the Samaritan woman at the well. Ministró a la mujer samaritana al lado del pozo. And in doing so, transformed an entire city. Y haciendo eso, transformó una ciudad entera. The Samaritans, los samaritanos, were the rejected people of Israel. Fueron los rechazados de Israel. I don't want to go too deep into it. No quiero profundizarme en esto. But there was a time when the kingdom was divided. Hubo un tiempo donde el reino se dividió between the northern kingdom of Israel, el reino del norte de Israel, and the southern kingdom of Judah, y el reino del sur de Judá. And the Samaritans y los samaritanos, they fell into pagan. They were Jews, fueron judíos que se convirtieron a paganes. They became pagans, worshiping other gods, sirviendo a otros dioses in the southern kingdom of Judah, en el reino del sur de Judá. And they crossbred. I'm going somewhere with this. They crossbred with the Assyrians. Se unieron con los asirios. So they were a mixed race. Fueron una raza mixta. And so they were greatly hated by the pure Israelites of the northern kingdom. Is anyone catching where we're going with this? Los puros de Israel odiaban a los mixtos del tribu de Judá. So the pure Israelites had great hatred in their heart towards their mixed brethren in the tribe of Judah. Have we seen a little bit of that hatred going on in America maybe? So, going back to the work of Jesus Christ, volviendo a la obra, el trabajo de Jesucristo, isn't it interesting? ¿No es interesante that he is the lion of the tribe of Judah, que él es el león del tribu de Judá? The tribe of the rejected people, del tribu de la persona rechazada. And what has God called the bilingual Christian church to? ¿A qué Dios ha llamado la iglesia cristiana bilingüe? To restore the broken, restaurar el quebrantado, the hurting, el dolorido, the rejected, el rechazado, into a mature relationship with Jesus Christ. En una relación maduro con Jesucristo. To demonstrate to the world, para demostrar al mundo the power of God in the life of the believer. El poder de Dios en la vida del creyente. So Jesus went to the rejected. Jesús fue al rechazado. He went to them. He was laying the groundwork. Estaba preparando el terreno. He healed a Samaritan leper. Él sanó a una lepra samaritana.
So what happened? ¿Qué sucedió? Afterwards, después, in Acts chapter 8, en Hechos capítulo 8, a great persecution of the Christians breaks out. Una gran persecución de los cristianos comienza. Where did the Christians flee? ¿Hasta dónde huyeron los cristianos? They fled to Samaria. Fueron a Samaria. So Jesús, laid the groundwork, preparó el terreno, so that his sons and daughters who would come after him, para que sus hijos y hijas que vinieran después de él would find refuge among a rejected people. Recibieran refugio entre medio de un pueblo rechazado. So we talk about tearing down walls and building bridges. So I want to talk for a little bit about the walls. Quiero hablar un poco de las murallas. Not all walls are the same. No todas murallas son iguales. Not all walls are meant to be torn down. No todas murallas se deben de derribar. Walls not only protect, las murallas no solamente protegen from threats, de amenazas, but they can also prevent the person behind them from escaping. Pero también pueden prevenir que las personas detrás de las murallas puedan escapar. So walls protect. Las murallas protejan. We saw the wall built around Jerusalem. Construyeron la muralla a través de Jerusalén. And some walls are boundaries. Algunas murallas son fronteras that we should never cross, que nunca debemos de cruzar. They're there for our protection. Están ahí para nuestra protección. 2 Corinthians chapter 6, verse 17. Segunda de Corintios 6:17. Les doy un segundo para buscarlo. It says this way: therefore come out from among unbelievers and separate yourselves from them, says the Lord. Don't touch their filthy things, and I will welcome you. So what does Christ expect from us? ¿Qué espera Cristo de nosotros? He expects us to be in the world. Él espera que estemos en el mundo, but not of the world, pero no de el mundo. We must be among them. Debemos de estar entre medios and not involve ourselves, y no involucrarnos en lo que ellos están haciendo, en what they're doing. Jesus was among the sinners. Jesús se metió entre medio de los pecadores, but he didn't involve himself in what they were doing. Él no se involucró en lo que ellos estaban haciendo. Not a single place that Jesus went stayed the same. Ningún lugar donde Jesús fue se quedó igual. What about the places that you are going to? Are they staying the same? ¿Y qué de los lugares donde usted está yendo? ¿Se están quedando iguales? That's a time for reflection. un tiempo para reflejar. What kind of impact am I having on the world around me? ¿Qué tipo de impacto yo estoy teniendo en el mundo alrededor mío? One of the words that my spirit rejects the most, una palabra que mi espíritu rechaza más, is tolerance. Es la tolerancia. Tolerance. Tolerancia. I leave you alone, you leave me alone. Te dejo quieto, usted me deja quieto a mí. There are so many, hay tantas personas that in the name of love, a nombre de amor, are compromising the gospel of Jesus Christ. Están comprometiendo el evangelio de Jesucristo. We are not called to have fellowship with unbelievers. No estamos siendo llamados a tener compañerismo con incrédulos. We need to separate ourselves. Necesitamos separarnos. And I see movement, yo veo movimientos against some of the things we mentioned earlier, en contra de lo que yo mencioné anteriormente. But we, as the believers of Jesus Christ, must be very careful who we align ourselves with.
Nosotros como creyentes necesitamos tener mucho cuidado con quién nosotros estamos alineando. Who are we giving credibility to? ¿A quién estamos dando credibilidad? Jesus himself, Jesús mismo, he said, do you think in Luke chapter 12, in Lucas 12, actually, I'm not going to, for the sake of time, I'm not going to read that, por causa del tiempo, no lo voy a leer. Pero en Lucas 12, in Luke chapter 12, he said, I came to bring division. Yo vine a traer división. And if you just read that quickly, y si lo lees rápidamente, you can be very confused. Debe de estar, se puede uno confundir muy rápidamente. He said, I came to bring a father against the son. Yo vine a traer división entre padre e hijo. But he puts a little phrase in there. Él pone una frase entre medio. He says, for my sake, por mi causa, serán divididas. So that means, eso significa that even families will be split apart because of the cause of Jesus Christ. Aún familias serán divididas por el causa de Jesucristo. Believe me, créeme. If you're making it, y si usted lo estás haciendo, and you have family members, tiene familiares who are not believers, que no son creyentes, they're not all cheering you on. I know I'm preaching to the choir when I say, yo sé que estoy hablando a gente que sabe lo que yo estoy hablando. No te están aplaudiendo. Solamente lo que están haciendo es mirándote. All they're doing is looking at you, waiting for you to trip up, esperando que tropieces, so de que sea, siga, do it. What kind of Christian are you? ¿Qué tipo de cristiano eres tú? As I was preparing these, mientras yo estaba preparando estas notas, me recordé of a young man, de un joven, who used to be a member of our church, que fue parte de nuestra iglesia. I'm not going to mention his name to protect his privacy, but he was an ex-Muslim from Sudan, un ex-musulmán de Sudán. The man was a militant Christian. That was the only way I could describe him. Fue un cristiano militante. He was fervent, fue ferviente. He would grill me on the word of God for hours. Él me empujaba, debatía la palabra de Dios conmigo por horas. He went through Bibles like I've never seen. Él pasaba por Biblias como yo nunca he visto. His Bible always looked like this. La Biblia de él siempre parecía así, desbaratada, just completely destroyed, because he was reading it night and day. And he said to me, él me dijo a mí, I don't think I'm going to find what I'm looking for in the church in America. Yo no pienso que voy a encontrar lo que yo estoy buscando en la iglesia en América. From the Sudan, de Sudán. When they found out that he became a Christian, cuando se enteraron que su familia se enteraron que él se convirtió en un cristiano, they marked him for death. Lo marcaron para la muerte. They said to him, le dijo, you step off the plane in the Sudan, you are a dead man. Usted se apea del avión en la Sudán, eres un muerto. When his mother was sick and dying, cuando su mamá estaba muriéndose, they had to fly him to another country. Tuvieron que mandarlo a otro país and take his mother secretly across a border y tomar su mamá secretamente a través de la frontera in the cover of darkness, bajo la cobertura de las tinieblas, so that he can see her one last time, para que él la viera una vez más. Again, una vez más, I ask you, les pregunto, why are we focusing on the distractions of the devil? ¿Por qué nos estamos enfocando en las distracciones del diablo? When there are so many of our brothers and sisters, cuando hay tantos hermanos y hermanas que nosotros tenemos, that are struggling, que están luchando for the cause of Jesus Christ, por la causa de Jesucristo. So there are walls that Jesus put there, hay murallas que Jesús puso in our lives, en nuestras vidas, to protect us, para protegernos. We don't cross them, no los cruzamos. We don't compromise them, no lo comprometemos. There are also walls that provide support. También hay murallas que proveen apoyo, que soportan.
el edificio. And we as Christians have walls that support us. Nosotros como cristianos tenemos murallas que nos soportan a nosotros. The wall of faith. La muralla de la fe holds us up, nos sostiene. In a world when everything is coming against us, donde todo está viniendo en contra de nosotros, do not let the wall of your faith be shaken. No permite que la muralla de su fe sea sacudida. Your faith in God will keep you sure. Su fe en Jesús, en Dios, en Jesús, en Jesus, los va a mantener seguros of your salvation, sure of your salvation, seguros de su salvación, and holding on to God's promises, aguantada de las promesas de Dios. And finally, there are walls that divide. Hay murallas que dividan. Buildings are divided into rooms with walls. Los edificios son divididos en cuartos con murallas. And we see walls all around us. Nosotros vemos murallas alrededor de nosotros in this world, en este mundo. Walls of race, murallas de la raza, skin color, color de la piel, denominación, social status, estatus social, political affiliation, afiliación política, you name it. Lo puedes nombrar. There are walls all around us. Hay murallas alrededor de todos nosotros. We as human beings, nosotros como humanos, we've been dividing ourselves in so many ways since the beginning of time. Nos hemos estado dividiendo desde el principio del comienzo de tiempo. But God's word is clear. La palabra de Dios es claro. None of these walls intending to divide God's children should be left standing. Ninguna de estas murallas intentando dividir el pueblo de Jesucristo, el cuerpo de Jesucristo debe de permanecer. Ephesians chapter 2, Efesios 2, 14 al 16, 14 to 16. Jesus said, Christ himself has brought peace to us. He united Jews and Gentiles into one people. When in his own body on the cross, he broke down the wall of hostility that separated us. He did this by ending the system of law with its commandments and regulations. He made peace between Jews and Gentiles by creating in himself one new people. And in Christ Jesus, we are one body. En Jesucristo somos un solo cuerpo. We are one body, somos un solo cuerpo. Together as one body, Christ reconciled both groups to God by means of his death on the cross. And our hostility towards each other was put to death. So if you have hostility towards your brother, maybe you brought that thing back to life. Quizás si tienes algo en contra de su hermano, usted resucitó algo que Jesús mató con su muerte en la cruz. So if you have something against your brother or sister, what you have done is you have resurrected something that Christ put to death on the cross. Love is the key. El amor es la clave to tear down the walls that divide us. Para derribar las murallas que nos separen. So we tear down these walls in the name of Jesus. Derribamos estas murallas en el nombre de Jesús. And in doing so, y haciendo eso, we build bridges. Edificamos puentes, creating opportunities, creando oportunidades para que el mundo vea el amor de Dios en nosotros. So that the world can see the love of God that we have inside of us. In building bridges, edificando puentes, we exponemos every lie of the enemy. Cada mentira del enemigo.
that he has created to convince the world that there is no hope. Que él ha creado para convencer al mundo que ya no hay esperanza. We build bridges by uniting people. Edificamos puentes uniendo a la gente. And to be very clear, para ser muy claro, Jesus Christ himself will be the bridge that unites a divided nation. Jesucristo mismo será la puente para unir una nación dividida. Jesus is the bridge. Jesús es la puente. John 14:6, Juan 14:6. He said, I am the way. Yo soy el camino. I am the truth. Yo soy la verdad. And I am the life. Yo soy la vida. No man comes to the Father but by me. Ningún hombre viene al Padre si no es por mí. And no wall will be torn down if it's not through Jesus Christ. Ninguna muralla será derribada si no es por Jesucristo. No bridge will be built with that is not covered in the blood of Jesus. Ningún puente será edificado si no es cubierta por la sangre de Jesús. How do we build bridges? Amen, yes. How do we build bridges? ¿Cómo edificamos estas puentes? BCC is building bridges between the community and the family of God. BCC, nosotros estamos edificando puentes entre la comunidad y la familia de Dios. One box of food at a time. Una caja al tiempo. One family at a time. Una familia a la vez. Bishop, we measure success one life at a time. Medimos el éxito una vida a la vez. In closing, para cerrar, we build bridges by following the example that Jesus left for us. Edificamos estas puentes siguiendo el ejemplo de Jesús. There's going to come a day, va a venir un día, where he's going to say, donde él va a decir, I was hungry, but you did not feed me. Tenía hambre, pero no me alimentaste. I was thirsty, but you gave me nothing to drink. Tenía sed, y no me diste nada de tomar. I was a stranger, fui extranjero, but you never invited me into your home. Nunca me invitaste a su hogar. I was naked, desnudo estaba, but you did not clothe me. Pero no me diste ropa. I was sick and in prison, enfermo y en la prisión, and you never came to me. Y nunca viniste a mí. Dear friends, amigos, for as much as you've done it to the least of our brethren, mientras más lo has hecho al más menos entre medio de nosotros, you have done it unto him. Lo has hecho para él. This is how we build bridges. Así es que vamos a edificar puentes. Not with our many words, no con nuestras muchas palabras, but with the love of Christ demonstrated through our actions. Pero a través del amor de Dios demostrada a través de nuestras acciones. Amen. God bless you. Dios les bendiga. I want to if we could just close our eyes for a moment. Si podemos cerrar nuestros ojos por un momento. I want to say a prayer. Quiero hacer una oración. This is a critical hour for America. Esta es una hora crítica para América. But it doesn't just stop here. No se detiene aquí. This is breaking out all over the world. Esto está estallando en el mundo entero. But don't be distracted. No seas distraído. Keep your eyes on the prize. Mantén sus ojos fijos en el galardón. Father, in the name of Jesus, Padre, en el nombre de Jesús, we acknowledge, reconocemos that we as your children, que nosotros como tus hijos, we have failed, hemos fracasado. We have not taken our place in the world stage. No hemos tomado nuestro lugar en el mundo. The earth is crying out. La tierra está gimiendo for your sons and your daughters to be revealed. Para que tus hijas y tus hijos sean revelados. Father, open our eyes. Abre nuestros ojos.
Wake us up. Despiértanos. Shake us up. Sacúdanos. So that all that remains, para que lo que permanece, is that which cannot be shaken. Es aquello que no puede ser sacudido. For the world around us, porque el mundo alrededor de nosotros is catching fire. Se está encendiendo en fuego. The world around us, el mundo alrededor de nosotros, is dying without hope. Se está muriendo sin esperanza. And the church is asleep. Y la iglesia duerme. Awaken us, Lord. Despiértanos, Señor. Purify us, Lord. Purifícanos, Señor. Help us stay focused. Ayúdanos a enfocarnos on the mission that you left for us, Jesus. En la misión que dejaste para nosotros, Lord. Help us win souls and make disciples. Ayúdanos a ganar almas y a ser discípulos. For the glory and the honor of your name. Para la honra